Nii, Kristi, räägi. Kas IHAD osakonnal on midagi viga ka? Ei, absoluutselt mitte. Täiesti vead? Täiesti perfektne. Kas see on sinu arvates erapoolik vastus või see on erapooletu vastus? No kindlasti erapoolik. Erapoolik vastus? Aga kui seda teeks keegi teine täpselt samamoodi, mis sa siis arvaksid? Ma ei tea. Võib-olla see üldse ei meeldiks mulle. Võib-olla ma mõtleks, et see on nagu popist värk. Ise teha on väga äge. Väga äge. Ikka. No ega selle ongi, et ega siis kunst ei tehta selleks, et teistel hea vaadet oleks, et sellepärast, et endal oleks mõnus teha. Kas sellepärast ongi meil vähe publikut praegustel etendustel? Ilmselgelt, see võib küll olla. Aga natuke ikka on. Aga kas see võib olla sellepärast, et me oleme ju Tallinnas juba teinud päris palju? Ma ei usu. Ma arvan, et esimestel kordadel me oleme nagu nii vähe kuulsad, et pigem just praegu peaks rohkem rahvast käima. Kas asi on äkki pileti hinnas? See võib ka olla, jah. Selles mõttes arvestades seda, et ilmselgelt sellist eksperimentaalset asja käivad vaatamas nooremad inimesed ja tudengid, et siis võib küll olla. Ja lisaks ei ole meil ühtegi tuntud nime peale Mardi. Kelle mis peaks juurde võtma? Mingi naisterahva, blondi naisterahva. Kelle asemele? Lisaks lihtsalt. Lisaks? Tead, ta on lihtsalt ilus. Ja mida ta siis teeks? Ma ei tea, vaatab. Mis ta leiab endale tegevust. Ja mis sa arvad, mis IHAD osakond edasi teeb? Me pidime ära lõpetama, jah? Ei või? Ma ei tea. Paar festivali võiks olla. Kas äkki sama meeskond loob midagi uut? Mida? Uue etenduse? Kas sul ei ole soovi? Ma ei tea, aga ma arvan, et sellisel juhul peaks olema nagu veidi kitsam teema äkki. Et mitte nagu jätkata samas, et võtta kõik žanrid läbi, vaid midagi hoopis teistsugust. Aga ma ei tea, mis see on. Nii, Ele, räägi, mis oleks IHAD osakond ilma tehnoloogiata? Mis oleks IHAD osakond ilma tehnoloogiata? Ma arvan, et see ei olekski osakonda. Oleks lihtsalt IHAD, aga keegi ei näeks neid. Aga kas neid ei saaks kuidagi teistmoodi näidata? Kindlasti saaks, aga see ei oleks siis enam väljakutse, ma arvan. Siis oleks kuidagi lihtsam kõik. Või raskem, 2 varianti. Aga arvad, et mingite teiste vahenditega milline see välja näeks? Teiste vahenditega? Ilma arvutite ja kaamerate ja... Raske öelda, ma arvan, et 2 varianti, kas ta näeks veelgi võimsam välja või siis ta oleks nagu oluliselt lahjem, mis praegu me kuidagi vahendame neid ihasi, mitte me ainult ei näita neid ihasi. Et ma arvan, et kui seda teha nagu ilma kaamerateta, siis oleks asi kuidagi elulisem, aga ma arvan, et võib-olla vähem huvitavam selle võrra. Kas sinu arvates on IHAD osakonnal ka midagi viga, midagi, mis on negatiivset? Ei. Ma arvan, et kõik on hästi, neid vigu oli kindlasti alguses. Aga kuna see on kõigile juba nagu kuidagi arvuseks saanud see projekt, siis ma arvan, et need vead ei paista enam välja ja need nagu nurgad on maha lihvitud ja kõik tundub nagu hästi olevat praegu, ma arvan. Aga võib-olla saab midagi veel paremini teha? Jaa, kindlasti. See variant on alati.
vilumus tuleb ajaga ja tehnika on nagu asi, millega peab kokku harjuma. Et selles mõttes ja samas see on asi, mis võib alati alt vedada, et selles mõttes Milline oleks ihade osakonna järgmine projekt? Hea küsimus. Ma arvan, et see oleks veelgi ihalevam. Kui nii võib öelda. Ja mis ta selliseks muudaks? Selliseks ta muudaks, ma arvan, et meie ise, see, et me oleme nende ihade sees ja need on meie kõigi ihad, nii eraldi kui kokkuvõtvalt. Räägi, Mart. Nii. Milliste lavastustega sina võrdleksid ihad osakonda? No see on ikka nii unikaalne, et see ei kannata üldse mingit võrdlust Eestis hetkel tehtud lavastustega. Aga välismaamadega oled midagi analoogset näinud? Kui ausale siis nüüd hiljem, kui me oleme ihadosakonna ära teinud, siis on paar tükki olnud küll, mis on nagu samal põhimõttel tehtud mingite selliste, mitte küll veebikaameratega, aga on tehtud sükst kaameratega lavastusi, kus on samamoodi nagu nukufilmina, seda live-filmi tegemisel nukufilmina kasutatud. Aga varem ei olnud, jah. Olin kuulnud küll vist, aga ei olnud. Aga milline oleks ihadosakond, kui seal osaleksid näitlejatena professionaalsed tegijad? Mitte tudengid. Ta mõtled professionaalsed näitajad? Jah. Ma ei usu, et kuidagi parem. Sest siin oli ju vaja just eelkõige tehnilist tööd teha väga palju. Et näitlemine, ma ei näe põhjust, miks siin peaks näitlejaid kasutama, sest huvitavaks muutis käsi just selle, et see näitlemine on siin nii minimalistlik, et siis see ehedus sündis ka sellest, et tegu ei ole nagu koolitatud näitlejatega. Aga oleks siis midagi nagu drastiliselt teistmoodi? No ma kardan, me ei oleks näitlejatel nii palju kannatust olnud siukseid asju ehitada ja teha ja nad ei oleks osanud neid nii hästi teha ja mul on siuke tunne, et see oleks isegi mõeldamatu natuke seda näitlejatega teha. See nagu see oleks see. Praegu on juba teist korda ihadosakond Tallinnas Ungraalis. Kas me Tartusse ka lähme? Nüüd uuesti või? Uuesti, jah. No võtta ei tea, et meil on see graafik ju nii tihe, et kas me jõuame Tartusse minna, et maailmas on ju nii palju linnu veel, mis kõik ootavad pikki silmi meid. Võib-olla peaks kuhugi mujale minema. Ja, aga viimati Tartus oli Draamafestivali ajal pikad järjekorrad ukse taga ja paljud oli nägemata. No kui võimalust oleks, eks ikka läheks, aga see ei ole enam meie teha. Teeme võib-olla uue asja siis. Ja mis sa arvad, mis me võiks teha? Milline on ihadosakonna järgmine projekt? Ma arvan, et suurel laval nagu, ma ei tea, Vanemuise suur lava midagi ja etendus, mis koosneks ainult lavavahetustest. Mitte, see kõik kogu 1,5 tundi oleks suur lavavahetus, et ühesõnaga meil tuleks teha ilge perse täis võimsaid, efektseid dekoratsioone. See oleks lahe. Ma ei tea, minust oleks eelmine rohkem metsa. Kuidas sul tunne on? Ma ei tea. Keeli, Kristo, kuidas etendus läks? No ma arvan, et esimene kord läks paremini, et
siuke kiire värk vaata ja ma arvan, et täna ei olnud kõige parem metallis. Ja valgused hakkavad ka jumpsima, et nagu seksseeni ei saa korralikult teha, et varjud ei ole õiged ja seda seksi peab harjutama, jah. Kuidas sulle tundub? Nagu päris täiuslikuks ei saa, et kogu aeg iga etendus juhtub, midagi läheb valesti. Aga tunne läheb nagu täpsemaks või paremaks. No, et ma tajun nagu iga kord rohkem, et mis siin tegelikult toimub. Või taban ennast mõtet, et see on nagu päris või nagu mingi kohati nagu mingi tõsielusari. No eks see on selle muusikaga ka, et nagu selles helidega, et kui sa neid esimest korda kuuled, siis on väga raske nagu tajuda seda kõike, aga mida rohkem sa siin sees oled, sa hakkad juba helide järgi nagu orienteeruma ja nagu tunnetus tekib palju parem, sest see on tegelikult ikkagi nagu tunnetusega ka päris palju. Et kui kramplikult teha, siis see ei ole päris õige. Ja, et kui alguses proovitakse muusikat läbi, siis tekib, mul tekib see feeling, õige tunne, et need hakkab või et äkki värin tuleb siis. Või need käed jah ikka, minul on nagu selles mõttes, et käte stabiilsusega on väga palju probleeme. Aga harjutamise asi. Ja teie kui nii-öelda uued liikmed, kes te olete tulnud asendama või rändama läinud kaaslasi, kas olete saanud juba nii-öelda sisse ka elada? Pooleldi jah. Et ma arvan, et siia võõrasse süsteemi sisse tulla on ikkagi nagu päris raske, et kui sa alguses meisterdad, proovid, mängid, et see mängimine on tegelikult ikka väga oluline, et kui sa tuled lihtsalt plaks seenid läbi, siis selleks läheb rohkem aega vaja. Kuidas sul? Sa oled natuke kauem olnud? No mingi julgus kohati juba tekib, et prooviks seda või teist, aga see pabin on sees või teadmatus ikka, et mis nüüd järgmisena tuleb. Kas ma olen õige koha peal või nagu kohati on jälle nii kindel tunne ja siis ma avastan, täna näiteks oli, et ma oleks pidanud mingis teises kohas olema hoopis. Või panen midagi valmis ja siis tavasin ennast, mis ma siin teen. Naise unustasin sinna baari. Viimasel hetkel või veel. See terviku tajumine on raske, kui sa tuled hiljem. Et sa hakkad oma asju tegema, aga tegelikult see on ikkagi grupitöö, et see terviku tajumine ei tule nii lihtsalt. Sa mõtled rohkem oma asjadele, aga nii... Kas sellest on ka kahju, et ei saanud ise ehitada? Jaa, väga. Sest et kui sa mängid asjadega, siis sul tekib ikkagi nagu palju rohkem teine feeling, kõik helid ja asjad. Et tuled hüppad lihtsalt laua taha, mängi seda, siis see on nagu pigem kramplik rohkem. Mina kusjuures sain ühel päeval käisin jootmas, ma mäletan. Ja mängida oleks tore endaga küll enam. Just nagu katsetada. Ja mis te tahaksite EHAD osakonnas veel edasi teha? Kas sama etendust veel mujal või midagi uut luua? Tead, edasi võiks ikka minema, selles mõttes, et mingitki pidi võiks ikka kuidagi edasi minna. Aga ma ei ütle sulle konkreetseid asju praegust. See jääb saladuseks. Ma ka ei ütle, et mulle meeldib olla EHAD osakonnas ja ei oska lisada rohkem. Et ma naudin seda siin. Urmas, Kristel, mis on EHAD osakond? Väga keeruline. See on minu jaoks üks hunnik inimesi, pappi, elektrit, mõtteid, ihasid muidugi, nukke,
klaviatuure, valgust, üks kompott. Ja mis sellest kokku tuleb? Sest ongi üks hea kompott kokku tulnud. Sa arvad, et see on hea kompott? Väga maitsev. Kas see on sinu arvates ka hea kompott? Ei, kompott on väga hea. Aga see ihade osakond minu jaoks on üks siuke film, ütleme, ma vaatan seda kui filmi, sest ma passin seda kogu aeg monitorist, mis saab kohe valmis. Et kui on meil käime kummardama publiku ees ära, siis on film valmis. Ei mingit järeltöötlust. Jah. No sa liitusid selle projektiga niimoodi üsna eksprompt viimase hetkel, et nagu Marti aidata, et ta ei oleks saanud hakkama korraga heli ja video tegemisega. Mis tunne on, kas sa oled nagu rõõmus selle kindlasti. Ma naudin täiega seda üritust. Selles mõttes, et see on minu jaoks enneolematu kogemus. Et kui ma tegelen filmi tegemisega, siis ma monteerin ka ise, eks ole, väga palju ja siis mul on alati aega. Praegu ma pean tunniks ajaks kontsentreeruma metsikult ühele asjale. Tavamontaaži puhul ma lähen vahepealt teen suitsu ja kohvi või lähen 3 päevaks õlut jooma ja siin mulle, et läbi mõelda asju. Siin see mõtlemisprotsess on ääretult kontsentreeritud, eks. Ma võiks ka öelda, et scenograafina, et kui sa oled harjunud, et scenograafi ülesanne on see, et ta on ennem kui teised hakkavad tööle, siis ta teeb kõike. Ja kui teised lõpuks töötavad, siis ta on juba kuskil ära läinud. Et ta on just kui kogu aeg eemal, siis selle protsessi juures on olnud jube kihvt see, et sa saad olla absoluutselt kõikide etappide juures ja kogu meeskond on pidevalt koos ja tegeleb põhimõtteliselt kõigega, mida siin teha on vaja. Et see kogemus nagu tegijana on selle võrra palju rikkam. Ja, iga etendus on nagu esilinastus, eks? Korduvalt. Ja kuhu võiks minna ihade osakond edasi? Bauhausi. Saksamaale. Ja pärast seda? Kohti on palju. Kuskile soojale maale võiks ju ka. Ja, teeks koha. Kuhugi lõuna poole. Aga kas te tahaksite mõne uue etenduse ka valmis teha? Ikka. Jah, kindlasti. Ja milline see olema peaks, et mida te nagu õppinud olete ihade osakonnast, et mis te teeksite teistmoodi, mida võimendaksite, mis liini te arendaksite? Mina läheks mastaapsemaks. Läheks välja mustast kastist vabasse õhku. Ei tea, ma ei oska nagu, ütleme, see on tegelikult nii konkreetne tervik, et siin me käime ju vabas õhus, me käime metsas, me käime suurnoaial, me käime lossis, me käime avakosmoses. Kõik on olemas. Võib-olla tahaks luua illusiooni sinna või mingisuguse tühja koha peale,
või näidata seda, mis võiks olla, aga mida parajasti ei ole